concepto de la música grabada. Bienvenidos al nuevo imperio, que hoy te llevaremos a recorrer con tus sentidos auditivos. La música es el alma de todos los pueblos. Un pueblo sin música es un pueblo sin alma. Estamos haciendo la mejor, la primera peñonera. Señoras y señores, déjenme presentarles a ese sonido que está revolucionando en el mundo de la música grabada. Aquí está, tras de la cabina central, nuestro gran amigo, Sonido Celestial. Esa es la música que nosotros nos caracteriza. Celestial. Sonido. Como siempre, en el gusto de toda la gente que nos sigue. Porque hoy somos un sonido versátil, que tocamos variedad de música. Tenemos toneladas de música en nuestro repertorio. Así que, damas y caballeros, señoras y señores, sean bienvenidos a la magia de la música grabada. Aquí está, el más sabroso. Celestial. Somos el más sabroso, pero sí tocamos música. Celestial. Con solo 5 segundos damos inicio. 5, 4, 3, 2, 1. Ahora. Bienvenidos a la magia de la música grabada. Celestial.